Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alamin Hamdan yu afini amanhu wa yukafihu majidahu Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasi syukru kama yang bangi li jalali wajahika wa adhimi sultanika Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala Ali Sayyidina Muhammad Alhamdulillahirabbil alamin puji syukur kita hadiratkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat yang diberikan kepada kita semua. Kepada saudaraku semua, semoga saudara diberi kelancaran, diberi kemuliaan dan diberi solusi di setiap permasalahan yang kita hadapi. Amin amin ya rabbal alamin. Nah pada kesempatan kali ini Basalim akan memberikan ilmu pengetahuan yang mana dengan ilmu ini saudara bisa mendapatkan kemenangan baik itu dalam suatu perlombaan apa saja dalam pertandingan dalam kompetisi dalam arisan dalam undian ya dalam perjuangan segi apapun nah juga dalam hal-hal kebutuhan lainnya yang sangat berdesak maupun tidak mendesak. Dan selain itu, ilmu ini juga untuk menghadapi pertempuran ya, baik itu lawannya kuat maupun lawannya biasa. Jadi, bila kita mempunyai musuh, bila kita mempunyai lawan yang kuat ya, berapapun lawannya, berapapun musuh kita yang hadapi, walaupun kita sendiri, insya Allah, dengan mengamalkan ilmu ini, saudara akan menjadi pemenang, entah bagaimana caranya saudara unggul dalam pertandingan baik itu perang fisik maupun perang non fisik baik itu perang batin maupun non batin jadi tidak terbatas dalam peperangan ini nah hal ini pernah diriwayatkan oleh Imam An-Nawawi di dalam kitab al azkar yang menyebutkan di dalam doa tersebut yang meriwayatkan bahwa para kaum mukminin ya yang berperang mendapatkan kemenangan saat menghadapi musuh yang secara fisik, yang secara massal itu lebih jauh lebih banyak ya dan kuat daripada pihak kita. Contohnya kita sendiri ya lawan kita 10 atau lima orang atau lebih dari itu maka kita bisa menjadi pemenang ya yang membuat lawan akan kalah telak. Nah, untuk mengamalkan keilmuan itu agar kita diberi kemenangan dalam segala hal, ya, tentunya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menentukan segalanya. Nah, hal ini sering terjadi, ya, lawan satu musuhnya 10 orang, namun yang 10 orang itu kucar kacir. Nah, doa tersebut yaitu membaca. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma mungzilal kitab wa mujriyas sahaba wa hazimal ahzimhum wanshurna wa alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma mungzilal kitab wa mujriyas sahaba wa hazimal ahzimhum wanshurna wa alaihim. Yang mana doa tersebut yang mempunyai hakikat artinya yaitu dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Ya Allah, Engkaulah yang menurunkan kitab, yang menggerakkan awan, dan yang menghancurkan pasukan bersekutu. Hancurkanlah mereka dan tolonglah kami untuk mengalahkan mereka. Doa tersebut dibaca saat saudara akan menghadapi musuh. Saat saudara akan menghadapi lawan, saat saudara akan menghadapi persidangan, ya, sidang hukum, sidang perdana, atau perdata, lagi menghadapi sengketa, entah sengketa tanah warisan, entah sengketa sesama manusia, ya, jadi sangat luas permasalahan sengketa-sengketa dan kasus yang menyangkut orang lain. Jadi, dengan mengamalkan ini, saudara akan menjadi pemenang. Walaupun lawan saudara banyak sekali dan kuat, nah, malam hari saat habis sholat Isya, bacalah doa tersebut ya semampu saudara. Bila besoknya saudara akan menghadapi lawan tersebut, jadi malam harinya kita persiapkan untuk membacanya ya, sebanyak saudara mampu, nah. Besok paginya atau siang harinya, saat saudara bertemu dengan lawan tersebut, insya Allah lawan yang kita hadapi itu akan bungkam seribu kata. Nah, hal ini pernah dicontohkan oleh Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat ya sempat mengalami aneka macam peperangan. Salah satu perang yang besar adalah perang Azab atau perang Kandak. Nah, pada perang ini tidak seorang pun kaum Muslimin ya yang keluar dari Kota Madinah. Nah, kaum Muslimin terkepung di dalam Kota Madinah selama sebulan dan dikepung oleh gabungan pasukan kaum kafirun. Kaum kafirun Mekah yang bersekutu dengan para kaum Yahudi sekitar Madinah, dalam keadaan genting ya menghadapi blokade kepungan pihak musuh. Pasukannya Rasulullah dikepung dari segala arah penjuru. Nah, sebagai pemimpin kaum muslimin waktu itu ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang memimpin pasukan kaum muslimin memberikan motivasi dan semangat akan datangnya kemenangan. Nah, ini tertuang dalam sabdanya yang artinya demi Allah yang nyawaku berada di tangannya, Allah pasti akan mengeluarkan kalian dari kesulitan yang dihadapi. Bahkan aku berharap dapat melakukan tawaf dengan aman di sekitar Baitullah atau Ka'bah. Dan Allah akan menyerahkan kunci-kuncinya kepadaku. Allah pasti akan membinasakan ya Kisra dan para kaisarnya serta harta mereka akan kita belanjakan di jalan Allah. Nah, saat Rasulullah berhadapan dengan para musuhnya, ya, beliau menunggu terbenamnya matahari. Kemudian beliau berdiri di hadapan para sahabatnya dan menyampaikan pesan yang sangat bersemangat yang mempunyai arti, ya, wahai manusia, janganlah kalian berangan-angan segera berjumpa dengan musuh. Jadi Rasulullah memperingatkan Janganlah kita berangan-angan ingin segera berjumpa dengan musuh. Tapi, mohonlah kepada Allah atas keselamatan. Namun bila kalian berhadapan dengan musuh, maka bersabarlah dan ketahuilah bahwa surga berada di bawah bayang-bayang pedang. Nah, setelah itu, malam harinya Rasulullah membaca doa tersebut ya, sebanyak-banyaknya. Maka, esok harinya waktu Kaum Muslimin dikepung, ya, akhirnya berperang dengan para pengepung dari kaum Musrikin Madinah Mekah. Pada akhirnya, lawannya itu tidak imbang, tapi para kaum Muslimin menang dalam peperangan yang tidak masuk akal. Nah, itu sebagai salah satu contoh yang diriwayatkan oleh Rasulullah dengan doa tersebut. Jadi para saudaraku semua dimanapun berada, bila kita mempunyai lawan atau musuh yang sangat kuat sekali, bacalah doa tersebut malam harinya. Nah, besoknya silahkan ditemui, maka musuh tidak akan bisa berbicara, tidak berkutik, ya, bersengketa, berdebat, apapun kita insya Allah akan menang di dalam hal apapun. Nah untuk itu para saudaraku silahkan diamalkan ilmu ini ya bagi saudara yang saat ini bersengketa dengan orang lain, nah, agar menjadi pemenang serang dengan sukma batinnya lewat doa ini, silakan diamalkan bagi yang berkenan, dan silakan diabaikan saja bagi saudara yang tidak berkenan. Jadikan sebagai referensi, siapa tahu suatu hari nanti saudara membutuhkan ilmu ini, dan punya masalah dengan orang lain, punya masalah dengan hukum, bersengketa musuh saudara sangat kuat segera amalkan ilmu ini dan dapatkan solusi Hakiki Amin amin ya robbal alamin dan ikutin terus channel basalim dimanapun saudara berada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh